Hnub no Tub Xais thiab Vauv Koom Thej thiab Vauv Lauj thiab Hlau lawv tuaj rub lub tsev no es, no tag kis ces peb yuav ua ib pluag noj ces thiaj tau nkaum tshav nkaum nag no na, lub tsev no na. Thaum lub tsev no tag kis yuav tau nkaum tshav nkaum nag os. Lub tsev no mas loj kawg lawm. Tus no yog Maiv Yias lawm. Yog Maiv Yias os. Tus no yog Maiv Yias lawm. Tuaj pem Saint Paul tuaj. Tuaj Oklahoma tuaj. Ces wb tus ntxhais Maiv Yias thiab Vauv Koom Thej nkawd tuaj thiab. Vauv yog tus no. Vauv Koom Thej yog tus no. Nkawd tuaj ntawm no ces tag kis ces peb yuav ua ib pluag mov noj no. Cov ntxhais cov vauv thiab tub nyab nkawd lawv ua ib pluag mov ua kev zoo siab rau lawv niam wb no na. Ces yog li no lawv thiaj li npaj npaj rub lub tsev no thiab npaj ub npaj no es tag kis ces peb yuav ua ib pluag noj nyob ntawm no no na. Lub tsev no mas loj kawg, lub tsev ntaub yam ntawd xwb, tab sis loj kawg na. Ua yog hnoos li thiab. Cas tau peb hnub no ces tsis xis neej li thiab. Rub lub tsev li no. Tus no yog npaum, yog nyab tus niam laus. Nyab tus niam laus, tus me tub no yog npaum nkawd tus me tub thiab. Cua hlob hlob, hnub no cua hlob hlob, tag kis ces ho cua hlob thiab ho los nag thiab no na, tag kis na. Tus no yog vauv Lauj, tus no na. Tus no yog vauv Lauj, yog Maiv Lim tus txiv lawm. Nkawd tuaj puag pem Saint Paul tuaj thiab na. Tab tom ci cov nqaij pem no thiab os. Ub, ntshe kub hnyiab os, tsis ntxeev na. Tej siav cov no daj daj, ntxim qab kawg. Cov no nqaij npua teb, nqaij npua teb, vauv Koom Thej thiab Maiv Yias nkawd ev puag tom Oklahoma tuaj. Vauv ev tau ib tug me nyuam npua teb kab hais tias muaj peb tau tuaj rau vauv niam wb saj no. Nqaij npua teb ntxim qab kawg, npua teb tseem mos mos li no mas muab ci tau mas noj mas phom nphoob xwb na. Ces tshuav ib qho nyob nram lub khuv lawm nram no thiab no xyov. Xyov nws niam muab, poj niam muab tseev tseev ces tshuav ib co no. Nws muab txhoov ua coj ua ces tshuav ib co no. Yog nqaij npua teb nyob Oklahoma. Ok, ces tus ntxhais thiab tus vauv Koom Thej nkawd tuaj Oklahoma tuaj, nkawd tsav lub luv no tuaj na. Lub no nkawd nyuam qhuav yuav na, nkawd lub luv no na. Nkawd nyuam qhuav yuav ntshe tau Ib as thiv los yog ob as thiv no xwb na. Lub no nkawd lub luv, nkawd tsav puag khav hauv mam tuaj. Lub no yog Toyota Auris RAV4, yog RAV4, lub npe RAV4. Ces tuaj Oklahoma tuaj, lub Oklahoma. Lub niag pem no ces kuv lub niag xwb na. Lub niag truck no ces kuv lub xwb. Lub no ces kuv tus tub ntxawg lub xwb. Ok, thaij li no xwb na. Mam li thaij ntau ntxiv os. Tag kis no ces peb noj tshais lawm. Nej sawv daws nrog peb noj tshais os, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus, tsis hais nyob deb nyob ze, nyob qhov txhia qhov chaw na. Tag kis no ces peb lub rub uas tau ob lub tsev uas nkaum tshav nkaum nag nraud tag ces sab dhau ces peb ho los noj tshais na. Ces uas peb noj mov nplaum na, mov txua mov nplaum ua si mov nplaum mov nplej tshiab na. Pob no yog mov nplaum mov nplej tshiab. Pob no lim koj pob yom li yom. Pob no kuv pob na. Noj mov nplaum mov nplej tshiab, noj qaib vom, noj puas tsav puas yam na, nqaij npua teb na. Tus no yog Maiv Lim os. Tus no yog Maiv Lim na, ho tus pem no yog vauv Lauj. Hnub no cov ntxhais cov vauv lawv tuaj pem qaum teb tuaj ces, tus no kuv tus niam tsev muab qhov mov nplej tshiab uas tub Thoj thiab nyab nkawd xa tim Nplog teb tuaj, tshuav ib qho txaus ib nyuag xyav ces muab cub peb ua ib nyuag xyav tag kis no na. Qab kawg na, tus no yog Maiv Yias na. Koj puas noj mov nplej tshiab os, koj tsis noj mov li los? Koj noj nqaij lawm xwb los? Tus no vauv Koom Thej, mov nplej tshiab, cov no mov nplej tshiab teb chaws Nplog tiag tiag na cov no na, tsis yog lam hais na. Tus tub thiab tus nyab nkawd xa tim Nplog teb tuaj tiag tiag na. Koj tais tshuav phaj qhuav lawm xwb yog. Hais tas tas li no xwb li ntawd los. Peb cov zaub mov nyob pem no na. Nyob qhov no ces peb tsau rau no ces peb daus ua buffet xwb. Mov nplaum mov nplej tshiab no na, tshuav ntau qhov no. Cub tau ces muab ntim rau cov nyuam hnab li no. Ces lauj kaub no yog nceb os. Lauj kaub no nceb na. Khua nceb. Yog tais mov txua nyob no. Tais no yog tais qaib vom na. Tais no kua txob. Tais no nqaij npua teb ci. Tais no kha phau. Ho cov no yog kab pus, kab pus roob ris. Ho tais no yog zaub kib, zaub nqaij npua kib xyaw ntsuag. Ok, ces peb muab rau ntawm lub rooj ces peb ua lais noj ua buffet li no xwb na. Nej sawv daws nrog peb noj na, cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Ces peb tseem tab tom tso, peb tseem tab tom tso nas tim no thiab. Peb lub TV loj loj heev na. Peb lub TV loj loj heev, peb tab tom saib uas tub Thoj thiab nyab nkawd uas lawv pais xyuas liaj nyob rau Xab Nyab Npus. Ok, ces thaij li no xwb na. Peb mam sib ntsib dua, cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Es thov nej sawv daws txhua txhua tus tsis hais nyob deb nyob ze yom, thov nej pab los caum kuv tshooj Yawg Tshais Noj ua si no thiab na. Es thov nej pab los subscribe pub kuv thiab tsa tes tsa taw pub kuv thiab na. Ok, es kuv thiaj li nquag thaij rau peb saib ua si os. Bye bye.